West kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, luäk kuthni kiɛ rɛy luaak Kuɔth. Kɛ nhiam banɛ kɔaŋ banɛ jɛ lat. Ala kɔaŋ, kɔaŋ yɛrɛ na kɛ dup ti ŋuan. Kɔaŋ mi ci math yɛrɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ guäthni. Mi yɛrɛ ji̱ kɛ jɛ. Mi kɛn kɔaŋ tok i̱ mɛth bi tok ɛ mɛth ciɛ dɔ̱ŋ, go̱r ni jɛn ɣöö tëëkɛ di bi pa̱r wi̱c kɛ jɛn la da̱ŋ la lar kɛn i̱ ti ŋuan. Bi tok ɛ mɛth ɛ lo̱ dɔ̱ŋ bi tok ɛ wine kiɛ bi tok ɛ kɔaŋ cɔal i̱ kɔaŋ ɛ bo̱r kä Nuääri. Kɛn ɣöö kä kɔaŋ di̱i̱t ce̱tkɛ thatol, thatol cärɛ kɛ rakɛ kɛ thok Nuääri, kiɛ dɔkɔ lar bän ɣöö ma bi wä jiɛn bi wä kä kɔaŋ ni kɔ̱kiɛn tin beny ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. La ja tok i̱ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth ɛnɔnɔ. Kɔaŋ jakɛ ni ti ŋuan kɛ ci kɛn bi lät. Tha̱a̱ŋ guäthni bi math kɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö bi cuɔ̱cdan cuc kɛ jɛ bi forget kiɛ bi pa̱r wec. Duŋni ɣöö ci jɛn dan ɛn lät kɔaŋ kä jɛ. Kɔaŋ tëëkɛ di näk rɛy luaacdu, näk kɛ puɔ̱nydu, näk kɛ ciaŋdu kɛɛliw, ta̱a̱dan ɛn te puɔ̱nydu, bɛ la ji̱ a wikɛ, kiɛ bɛ jakä ram mi dɔ̱ŋ mi bi thil luɔt. Wikɛ la ji̱ a wikɛ, ci ɣöö bi ciɛɛw kä ci ɣöö bi dhok, ɛnɔ. Kɔaŋ tëëkɛ di näk rɛy puɔ̱nydu thɔŋ mi, ɛ ci tëkdu kɛɛliw, ci jɛ mal a thuk kɛ jɛ. Ɛ nyɛ kɔaŋ tëëkɛ mi yɛrɛ rɛy tɛkä ran, la tha̱a̱ŋ ŋi̱th kädu la ja woc jɛ. Ciɛ dee ŋa̱c. Min ni ram mi ci math kɔaŋ mi ni nɛn, ti la latdɛ. La ra liak ɛlɔ̱ŋ, a jɛn ɣöö leny nɛ yɛ yɛn ciɛ ŋak, leny nɛ yɛ kɛ gua̱a̱r, leny yɛn nɛ yɛ kɛ ti diaal, kɛ rɛ tɔ̱ kɛ ti la kɔaŋ la ka lɛt ɛna. Tɔ̱tɔ̱ pa̱nykiɛn kɛ ti jiäk ti ci gɔw, ti dee raan, derɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛnɛ tin kɔn, ti la ŋuɛ̈tni, ɛn kɔaŋ ɛmɔ yɛrɛ kɔn, yɛrɛ kɔn, duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn, dee jɛ kulɛ woc kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn dan dɔ̱ŋ dee kɔn kul go̱o̱r dee kɔn kul ruac thi̱n. Kɛ nhiam raan, kɛ ɣöö ci ŋa̱c ɛn ɣöö kɔaŋ jiäkä, kä jɛn yɛrɛ ciaŋdu, min deri lɛl jɛ nɛ. Kɛ nhiam bi car kɛ ɣöö ɛn, ta̱a̱ kɛ wec mi latdɛ kɛ, ta̱a̱ kɛ do̱r mi latdɛ kɛ. Mi ti kɛ do̱r puɔ̱nydu, bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö, ɛn do̱r ɛmɔ go̱o̱rɛ ji̱. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ji̱, bi go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ ŋuani, ti bi päl. Kɛn ŋuan ti bi päl tɔ, kɛ ŋuan ti ji̱k i̱ cum ɛlɔ̱ŋ, kä jɛn ɔ, pälu kɛ kɛ dɔ̱ŋ di guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti bɛ woc rɛy tëkädu. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök nɛnɛ, pälu, kɛ kɔaŋ, kɛl kä tin kɔn tin bi jakä ɣöö bi wec bi jɛ lät ikä. Jɛn ɛn da̱a̱n di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk bɛ lɔcdi bä bɛ jɛ woc kä rɔl. Ci rɔl bi jakä gua̱n rɔl kä. Ɛ nyɔk bi ji̱n ca car ca jɛ bi mal gɛr bä kɛ ta̱a̱ da̱a̱n di na di lät ikä jɛ. Ɛ ce̱tkɛ ɣöö ɛn täämɛ dɔ̱ŋ di ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ ta̱a̱ ran. Kɔaŋ la jia nyuuth ɛn ɛmɔ bi gua̱thdan ci maath bɛ ji̱ jiök ɣöö ram mɛ gua̱n tɛɛr. Lo̱kɛ cu lät ikä nyiirɛ kiɛ lät ni ɛ jiäk nɔmɔ la ti thi̱n. Kɛ rɛ ti kɛ diaal kɛ ti no̱o̱ŋ kɔaŋ kɛ. Kä duɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɣöö di ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö der community der jɛ luäk kɛ lät ikä. Dee Nuäär der kɛ luäk kɛ lät ikä. Nɔmɔ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn liŋ, kɛ kui̱ kɔaŋ. Kɔaŋ jiäkɛ cɛ jiäk jakä ɣöö bi rɔɔd luäŋ kä ci dhɔrun bä, a ci dee la̱t mɛn ciek ti bä ci jɛ dee luäŋ kɛ mi lät jɛ kä, kä ci gaat kɛ bä ci kɛ bi luäŋ kɛ mi lät kɛ kä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cian bɛ wä kɛ mi gɛɛrɛ jɛ bɛ jakä jakä ram mi gua̱n gak mi la nhɔk ni ko̱ri ci bi tekɛ patient ci kɛ päl kä mi la lar kɛ to dee ran dee rɔɔd päl kä. Kɛn tɔk in diaal, bi kɔaŋ, bɛ kɛ jakä jakä jiäk ji̱ ram mɔ la ŋuɛt. Mi ji̱n ŋuɛt cu energy du luaŋdu niay puɔ̱nydu min tekɛ ji̱ cu jakä jakä bɛ jiäk kɛ kui̱ kɛ ɣöö math kɔaŋ, ni ciaŋ, gua̱n diaal. Kɔaŋ jiäk kɛ ji̱, kɛ kui̱c ɛmɔ cu kɔaŋ cu jɛ lät nhiam rɛy tɛkädu. Gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk ban ruac kɛ kui̱, tin kɔn cɔal kɛ taap kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Ŋuɛ̈ni ti ŋuan lo̱ŋ ti tekɛ run ti tɔt ci kɛn wä kä taap. Math kɛn tap kä math kɛn kɔaŋ. Duundɛ canɛ min focus kä tap kä ruaadɛ. Tap jiäkɛ kɛ ɣöö tap in math kɛn tämɛ kɛ tap ti ci gɔw. Tap in tämɛ math kɛ mɛ ŋuɛ̈ni mɛ mi ci math la ji̱ naŋ wi̱c dɔ̱diɛn. Bi rɔ guic ɛn ɣöö ji̱n ti wi̱c dɔ̱diɛn mi cia wi̱c ɛ da̱a̱n ti thi̱n. Cäŋ thilɛ ji̱ duel bä bi rɔ guic ɛn ɣöö ti kɛ duel mi di̱i̱t mi tekɛ ji̱. A cäŋ näk buɔth bä dir guic bä ɛn ɣöö thilɛ buɔth mi näk. Kä tɔkɔ diaal no̱o̱ŋ tapkɛ. A nyɔk in tap puɔ̱nydɛ tëëkɛ mi yɛrɛ kä ji̱. Puɔ̱nydɛ bä bɛ jɛ yar. Bɛ Nyiŋ pua̱nydu tin te rɛy jɛ mi ala internal organ ce̱tkɛ mɛn ti ruk. Cueny. Ti kɔn kɛ kɛth ti kɔn ti ŋuar i̱ du rɛy jɛ mi lɔcdu kɛn diaal bɛ kɛ weekend. Bɛ kɛ jakä jaat ti pal pual. A ci tikdu bä ci bi thuk bɛ ji̱ moc bä kɛ TV bɛ ji̱ moc kɛ juath ti ŋuan ti ci dee ti thi̱n mi kɛn tap kɛn jɛ math. A nyɔk tap mi jiäk lo̱ŋ kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn la use kiɛ ŋuɛ̈ni mɛn di yɛn lɛl jɛ nɛ. Pua̱nydun kä rɔɔdun yɛn ɛ kɔn la ŋuɛ̈ni go̱rɛ jɛ gɔaa wä dee raan dee rɔɔdɛ woc kɛ tap kɛ tap puɔ̱nydɛ mi wi̱i̱ jɛ math kiɛ wi̱i̱ jɛ cam. Bi jakä ɣöö mi ci dee min la̱r i̱ tëëkädu bi lat bɛ ji̱ moc thil puɔ̱ckä. Bi jakä ɣöö bä deri ni kual bä ce̱tkɛ ɣöö tɛm mi raan mi jɛ math kɛ tap la puɔ̱ny la bumɛ. La ja gui̱c ni ɣöö thilɛ mi dee ji̱ nyɔt cäŋ kɛ kɛl cɛ jɛ dee nyɔt. So kui̱c ɛmɔ tap jiäkä kɛ ŋa kɛ yɛ di yɛn tap mɔ di yɛn woc rɛydun yɛn ɛ kɔn ti la ŋuɛ̈ni. Anyɔk jakɛ tëkdu kä tëk mi tɔt. Ko mi ci nyieny kɛ raan dɔ̱ŋ di raan näk kiɛ dee ji̱ näk, dɔ̱ŋ di raan moc buɔ̱t kiɛ dee ji̱ moc kɛ buɔ̱t. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci rɔ dee lɛ luäŋ kɛ lätdi kɛ. Dee tap ɛmɔ dee a yi̱k a mi jiääk kɛ kui̱du ji̱n ram ɛmɔ la ŋuɛt. Ɛ mi jiɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn banɛ ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈n tin kɔn tin te luek Kuɔthni. Ni ti kɔn ti la kuay tin la cäŋ kɛɛliw juɔk kɛɛliw la kɛn a naŋ rɛy luaak Kuɔth. Cɛ jiäk ɛn ɣöö dee raan dee Kuoth dee rɛ lätdi kä a Kuoth la dee kä cɛ jiäk. Kä lätdi du kä kɛ Kuoth ɣöö ji̱n bi puɔ̱nyni bi yi̱k buɔ̱m la thuɔ̱k kiɛ bi lät bi kuän bi nööŋ bɛ tek mi gɔaa mi ba jek kä ji̱. Duundɛ ɣän tämɛ ɛ la raan ɛ tekɛ juɔk kɛɛliw. Cäŋ ɛ ɣöö dee rɛ lät thilɛ jɛ. Cäŋ ɣöö cärɛ ŋu bɛ la̱tdɔ thilɛ jɛ. Bi run kɛ diaal bikɛ naŋ ji̱n kuay thilɛ ji̱ ta̱a̱m kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛw lät. Cieŋ ni rɛy luaak Kuɔth all the time. Lät yɛn ni part ni rɛy luaak Kuɔth all the time. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ gua̱thɛ danɛ ci ta̱a̱m bi cɛ ben. Bi wä cu jɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci go̱r deri lɛ nyuur deri lɛ lät. Gua̱th bi la̱t bɛ teti bɛ thil ci la̱t ci mal jɛ. Kucɛ ɣɔn ɛnɔ deri settle down bɛ thil mi tuɔɔk. Kucɛ ɣɔn ɔ dee teti bi thil la̱t. So ɛn ɔ bi tekɛ full time luaak Kuɔth ci cuɔ̱ŋ. Ta̱a̱m du dee ram mi tɔt ko bi wä bi rɔɔdu ri̱t bi lät. Jɛ lat dan in go̱o̱r kɛn tɛm wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛn ram mi ci lät ci kɛ wi̱ny muɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn ɛ ben thi̱n ɛnɛ. Bɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee i̱ lat dee rɛ päl dee rɛ luaak Kuɔth. Ci luk ri kɛ Kuoth. Kuoth nhɔk jɛ all the time ko jɛn jak ko bi yiëë ti kɛɛl kɛ ji̱ gua̱nh diaal ti thi̱n. Dee yɛn tekɛ gathering bä dee yɛn rɔ̱dun la tɛth luaac ko ci Kuoth ci jakä ja bak dee rɛ pal bä duël gua̱a̱dan ti thi̱n bä. Mëë tekɛ gua̱a̱th ci Kuoth lo̱k but kɛn Kuoth lar ni wä cuadun lät ikɛ. A jɛn latdɛ jɛn bia puɔ̱ny bia kul cuŋ ɔnɛ. Kuoth lo̱k ni wä ji̱n bi tekɛ ko̱r kɛ radädiɛn bi radädiɛn bi nyir. Bi cɛp kä mi ci rɔɔdɛ lot bi cɛp kä mi jiääk a jɛn ɛmɔnɛ. Kä Western world ɛn tämɛ ni ri ŋuan lɛni kɛn cikɛ mi cɛ nɛn gua̱th mɛni ni diaal lɛt kɛ. Mi wi̱i̱ kä coc wi̱i̱ kä kɛl kä ruaar mi bi wä kɛ tam wä pal ji̱n lo̱ lɛ nɛn waŋ nath bä. Bia Kuoth bia lɛ wä la tɛth luaac kɛɛl. Nin diaal tɔ̱ kɛ nin la̱t lɛn ni diaal thil ram mi kɛn ci lɛt. Ɛn a bä mi wä dee wecdan kɔn ikɔl an wä dee raan dee rɔ lɛt. Ci tam du kɛl ci dee spend luaak Kuɔth a jɛn mi ree buɔth rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ko ci riw nɛn ŋuan ci kɛn lat ci kɛn lɛli ci kɛn lo̱k. Gui̱cin te raar diɛn ko jɛn bi duɔc jek thin. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛn mi gɛ jɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa kɛ do̱r kä ŋuɛn in kɔn la ŋuɛn in Nuɛri. Di nɛy ti ŋuan di kɛn car kɛn amɔn kä ruaadɛ. Ɛ jɛn an go̱rɛ di nyuak yɛ kɛɛl, go̱rɛ nyuak yɛ nɛy kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wi̱c bä ɣöö bi subscribe.